Et quand on ne sait plus where to belong, try for a little French song. French song will take you to Paris, to Pigalle, l'île Saint-Louis. French song are dancing sous la pluie de Bastille aux Tuileries. Because we have de quoi frimer, we have Brassens, Brel, Ferré, we have Boris Vian, Barbara, Gainsbourg, Trenet, Prévert, Cosma. Because we have de quoi choisir, we have Aznavour, Jenny, Beko, Nougaro, Moustaki, Edith Piaf, Gluck, Lorraine, Jenny. Oh oui, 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 bien sûr, ce n'est pas Duke Ellington, ce n'est pas Elvis ni Jackson, ce n'est pas